sikhothame phambi kwakho sithi phakama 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 sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho sithi phakama sikhothame phambi kwakho Jesus sithi phakama sikhothame phambi kwakho. Right, ndibuyile bafethu, asiqaleni phansi kwakhona. Yanika abantu bam ithemba nguphathi bani ke ngokulona Nkosi yam. Uthi Noniyela, how are you doing my dear? It's been a while since I've seen you, looking good as always. I'm good, Niela. Thank you, darling. I'm good, thank you. Right. Asiqhubeni ke bafethu sithethile mosiso sikuphathi bani mani ngiqale ndibale ingqondo isamile. So ndenze 13 14 15 years. Sikuphathi 15 ke ngoku kanika abantu bam ithemba. Isession yokugqibela ke guys lena. Inkosi kakhulu ukundijoyina kwabandijoyinileyo bahlala nam le izaba full 3 hours kahle. Yes, ndiyabonga ke guys. Ya beningazokwazi ukuyenza yonke lento ndiyenzayo apha nokukuthetha zonke ezi zinto if beningandijoyini sithetheni ngezi zinto. Sizama understand sana ba kahle apha emhlabeni kaThixo itywabyushi yantoni liqhubekayo apha because kuqhubeka itywabyushi kulomhlaba kaThixo ndinichazele ke mna ke. Right. Ndithi ke intombi yilena ke indithumele ezifoto umfana ngapha umile yena ngapha isitolo sakhe sithi kade ndizama uphuma akuphumeki le relationship lo sisi undijolisa naye ngenkani ngoba uthi uza kufonela akuxelele into ba sisilele so ebefihla ke ngolohlobo ke. Right, ndiyagula guys, nditshilo mos naphana emsebenzini bandimonela ke ngoku ngempahla ezi ndizinxibayo. Mna ndinxiba ichops emsebenzini, ndiyazithanda i-high heels guys, ndiziva kamnandi xa ndinxibe i-high heel. Xa ndinganxibanga i-high heel ndifuna unxiba iteki, so zimpahla endizinxibayo ezo. Emsebenzini ndifuna uba formal, ndinxibe i-high heels zam ndinxibe formal ndibe mhle emsebenzini njengonontlalontle. Monday to Thursday ndiyafuna uba mhle emsebenzini. Oonontlalontle ke abanaxesha lampahla, shem izidress ziyabatsho zezingxaki sidila nazo every day. Oonontlalontle sebevele bazinxibele noba kanjani umntu abe ngathi ubheke next door. I don't want to be one of them ke ngoku mna andiyithandi loo nto. Mandingaphathwa ziingxaki zabantu zize zibonakale kum because unontlalontle uthwele ubunzima guys, more than uba siphethwe zezethu iingxaki, siphethwe ziingxaki zabantu sidila nabo on a daily basis. But ke ngoku uba awuzinakekeli uzawuphela ufana neengxaki zaba bantu. So oonontlalontle ke bakweso stage most yabo bafana neengxaki zaba bantu. Xa unxibe kakuhle ke unontlalontle sinengxaki ke guys, siyajajwa kuthi sizenza ngcono sinjani, bakubuze noba ubheke ekhothi uqonda uba ayibo ikhothi yokwenzani, ndize emsebenzini nje na. So xa bafuneka ninganxibi kakuhle na emsebenzini ithini na le nto guyzini. So kacaba ke bayandichuba ke phaa kulaa msebenzi, ndiyahletywa ke guys, ndiyahletywa yho. Andibhityanga ngelaa xesha guyzini, ndiyayayatheka, iingxaki zomhlaba zihamba nam straight. Hayi ziyandivuthulula mfana, ndibhityile. Into eyenzekayo ke ngoku apha ecaleni into endiyithandayo ke ngamantombazana kokuhleba kwabo. Ndiye ke nina ndenze lo back and forth between laa mjolo wam between lo msebenzi. So ndiza kwenza le back and forth but sihamba sonke ndilapha kunye phambi kwenu. Ndifuna uzithethe izinto ziphelele ngobunjalo bazo, ndingashiyi bibenye ngoba ndahlukumezeka guys kakhulu gqithi ndahlukumezeka. Uze ndazo kwanyanzeleka ndizikhethele eyona tshomi yakhe yankulu emhlabeni ibe nguThixo lo. Ndibone uba cause ikona zonke zokuphila akho nto endingayibonanga, ndibubone bonke ububi bomhlaba to a point yokuthi ndayazi into yoba oyena mntu okufuna ukuthi nca kuye nguThixo wakho because ziyakhipha emhlabeni. Baza kulimaza abantu bakaThixo, bangabi naso nesazela, bangavi kabuhlungu. Bayahleba ke amantombazana ayahleba, ayathakatha, angcolile, ezi zinto zingcolile. So bandichuba ke phana kulaa msebenzi guys, bandichuba. Into endichazayo ke
into endichazayo ngokuhleba kwamantombazana ahlala eyigroup akuhlebe akuchube isimanga ke ngoku oyi-1 wabo kodwa bekhona naye kulaa tafile. Into eyenzekayo ke ngoku uzawubuya oyi-1. Andazi noba nani iyanehlela nale nto. Mna kuyahlalwa ngama ezikoneni kuthethwe kugqitywe but kuhlala kukhona oyi-1 ozawuza azibuyise zonke iindaba ndiqonde good as much as uba ngoku njengoba ndimdala kangaka ngoku andifuni ezo ndaba zigcine kuwe mntase. Benihleli nonke phana beniyithetha loo nto yenu sundiphathela because ndizawukhubeka. Yabona ke akho nto ikhatha ikhubekisa even worse njengale ba umntu akuxelele iindaba ogqiba athi ungayithethi. Yabona ke la ungayithethi yenye iproblem leya because ke ngoku wena uzawukrazukelwa yintliziyo awazi noba ke ngoku uzayibuza njani le nto because kaloku kuthiwe uzaungayithethi ubusaxelelelwa ntoni ke ngoku in the first place. So mna ndikwistage apha ebomini bam if ndihletyiwe ndava ezikwameni kwabakhona ezo nto zithethekileyo ngam because yeyi niyahleba mantombazana so hlebani nigqibe nizigcine phaa kunezo ndaba. Andifuni ukuzazi ungazi kum mntu ndiphathele uba bathethe ngawe bathi the only time na uba ungandixelela uba kwenzeke ntoni xa bezandibulala ayiza ke ngoku umntu asekhaya ndixelele ngoba kaloku funeka usindise umphefumlo. Either than that no, don't tell me those stories, I don't want to know. Yes, uzandophulela intliziyo ogqiba undixelela uba ungayixeli ayizosebenza ke ngoku kum ke loo nto leyo. Ndithi ke ndiyagula ke guys kule period xa ndiya kulaa msebenzi ndandingathi ndingasothula apha isikhalo. Kukhona le nto mani ndinkenenkene mani ingathi ndingasothula isikhalo every morning xa ndiye emsebenzini andiva kamnandi mani. Ndiyangcungcutheka guys, ndiyangcungcutheka. Ndiya-aplaya ke ngoku apha ecaleni ndikhangela umsebenzi guys. I remember I used to apply kwimisebenzi mhlambe kukhona inyanga endaphula irekhodi ngakhona nda-aplaya kwiindawo ezi-40 guys, 40 ndasubmit ii-CV zam left and right. Akufumaneki kwamsebenzi. uThixo uthula uthe cwaka. Ndiyathandaza ndiwiki ndinjalo. uThixo akandisizeli tu, uthula uthe cwaka. Ziyanetha qha ezasemhlabeni. Ndizixelelwe nezinto zithethwa ngam phana zonke ziza kum ndinkenenkene ziyandikhalisa. Akho kwanto endizayenza because kuthiwe ungayithethi. Yayibona ke laa ungayithethi uyalimazana. Sidluleni apho. Enye yeento ezazithethiwe ke guys ngam kwathiwa mna lo bazawunza sure uba bayandothula kwezi chops ndizinxibayo. Ndizawukhulula ezo heels ndihambe ndinxiba ama-pumps njengabo. Mna guys ndandingazinxibi ke ii-pumps. Andibagxeki abantu abanxiba ii-pumps, zi-comfortable ii-pumps but ndithe mna mna ndizithandela ii-chops okanye iiteki zizihlangu zam ezithandwa ndim ezo. Kuthiwe ke ngoku mna ndiza kwenziwa ngaloo ndlela ndenziwa ngayo. Ndizawuthulwa phaa ezichopsini ndiye nxibe apha ii-pumps. Ndenze ntoni bani andazi. Ndileqelwa njengoba ndinxibe kakuhle. Ndileqelwa njengoba ndine-confidence. Mna ndine-confidence, ndiyazithanda mna guys, ndiyazithanda kakhulu. So ndifela loo nto ukuzithanda. Funeka ndithini andazi. Nje ndisho umntu abuzwe uba ubheke court, what the hell court yokwenzani? Ndisemsebenzini deskeni yam ndinxibele ideska yam, ndinxibele i-confidence yam, ndinxibele umna uba ndibe mhla ndinxibele mntu. Andifuni uandamayina mntu because into exakayo ngamantombazana iishophu zininzi zivuliwe everyday. Umntu uyapeya naye, upeya the same salary yakho eniyipeyayo. Uhlulwa kuntoni uyongena naye evenkileni azithengele ii-chops, anxibe ii-chops angene endleleni? Yintoni le nto iyingxaki apha emantombazaneni? Yintoni le nto iyingxaki yamantombazana? Yes, ndizi-experience zonke ke guys mna ezo zinto ezo. Ndazinxiba nyhani ke ngoku ii-pumps. Ii-chops guys azinxibeki. Kaloku ndiwiki ngoku everyday ndiyagula mani. Yinto endingayazi uba ndiyagula. So that was ke ngoku before kuvele esi story salo mfana wam uba ndikule situation. Right. Asikakayazi uba siyathakathwa ke ngoku apha ecaleni but yeyi hayi man ndiyaphela guys, ndiyaphela into endiyivayo. uPhozisa Mtya bendicinga uzasijoyina namhlanje, bengathi ngumntu uzawujoyina noba uye waxakeka. uPhozisa Mtya ke guys yenye yeetshomi zam, my best friend nje naye. uPhozisa ndamazi ke phaa ku-2007 uba ndingalazi ibali lokwazana kwethu uba sazana kanjani linyekenyeke kwalona. But ke uyawulibalisa lelakhe ayilo lami elo ibali, ndizalishiya kanjalo. But uThixo ke wayeyazi uba kwakutheni kwakufuneka sidibene kanti kuzodibana sibe ngoosister. Mna noPhozisa sifana noba sizi-sisters indlela esithandana ngayo noPhozi. Thina ke noPhozisa sizeza friends zixabana more xa kufuneka kuxatyanwe, siyathukana sifokofisane kuye le. Asamahloni thina nokuxabana. Okusalayo siyayazi deep down omnye uyamthanda omnye. Siphinde omnye xa uhlile umoya siphinde sihlale phantsi siphinde sithethe silungise sitshone khona. Ndiyayithanda ke ifriend engenangxaki nokuxabana, willing into yoba let's have that uncomfortable conversation, let's have it, sidile nayo ingxaki because ingxaki kufuneka kudilwe nazo. Ungasuki apha kule friend yakho uhambe uye kwenye uyofika uchuba iindaba phaa. What are you solving? You are solving nothing. Endaweni yoko you are adding more problems on top of a problem.
mantombazana izinto enizenzayo. So umntu xa unengxaki naye ndiyani-advise namhlanje sukuya next door, sukuya kwenye friend yakho, deal with your friend le unengxaki nayo. So mna noPhozi ke sizezo friends ezinjalo. No, we deal with problems thina. If it means uba kuzawuxatyanwa singathethisani sibe nebreak, so be it. Okubalulekileyo uyandazi uba ndime phi nawe, nawe uyandazi uba ndime phi naye, sizezo friends ezinjalo. Enye yefriend yam ekanjalo ke esithanda ukhe sinyathelane nguWandi Mgoduka. uWandi ngomnye ke naye ule type yam uWandi, akunyathela uWandi straight, akunyathela uWandi straight. Siyanyathelana ke noWandi, siqhwithane sisixhwithane futhi siphinde sibuye sithethe. Ayipheli imini singalungisanga, sibuye sithethe silungise sibe right. But anqabile lo mathuba, yiyo nto uba sixabana oko. But xa kungenzeka thina sibe ne-arguments kube khona into efuneka isingasivanisi, siba ready nje uba let's have that conversation mfazi. Uba kufuneka singathethi ngoku siqhwithane, so be it, si-right. Okusalayo ndiyakuthanda, uyanithanda, then siphinde sibuye siqhubeke nobomi. So ndiyanifundisa ke mantombazana, kaniyekele nonsense yenu niyenzayo yohleba. Xa unengxaki nomntu uthetha naye, lo mntu unengxaki naye, sukuya kowesithathu umntu, kulapho iingxaki ziye zi-escalate khona. Nine-problem mantombazana embi, kufuneka nizilungisile. Nirongo mantombazana, anikho right tu, niyahleba nina, niyahleba, niyathakatha, zonke ezi zinto zezenu zikuni, anikho right man. Yeyi, andiyazi uba ndingayibeka kanjani le nto uze ingene apha ezindlebeni zenu, igcwale apha ezindlebeni zenu, because niyafuna ugcwaliselwa kahle nina. Mamelani ke, ndiyaqhubeka nebali lam. UPhozisa ke uthini, uThixo ulungile, thakatha. Hayi, ziyathakatha izinto ezi, ziyathakatha izinto. Yes. Ndithi uPhozisa ke ngoku uyandifonela uPhozisa mane nditshekha kokugula kwam nezi zinto ezininzi ezindehlelayo apha. UPhozisa uyazazi zonke mos ezi zitori zam. So uPhozisa ke guys, Miss Africa uPhozisa. Andazi noba abanye benu bayamazi na nguMiss Africa uPhozisa. uPhozisa ke wayendi-recruiter ke uba mandijoyine uMiss Africa. So before ndigule guys, ndijoyinile, abanye benu bazawuyazi le nto, ndandijoyinile ke uMiss Africa. From ukusukela ku-top 50 guys, sasiqale bayi-50, ndandiselektiwe ndafika phaa kuloo 50. From kulaa 50 guys, hey, yazi nina ziyathakatha lezi zinto, zithakatha ukufa abadoti aba, bathakatha abadoti. Mamelani ke. So into eyenzekileyo ke ngokuphana uPhozi andirecruit ndima bendiku-50, abantu babendivotela ke shem phana ke kule nto kubiza kuphana ko-Facebook, ndandiposta ke shem ndingu-finalist yaka-Miss Africa waka-2020. Abantu belayikha shem bevota shem. Ndiyababonga ke abantu belo xesha ababendivotela ke bethunana, uThixo emuhle. Ndehla guys, ndayoba kwi-top 5 because kaloku abantu babendisapota, support sabo bantu ndiyasibonga even today. Ndehla ndayofika ku-number 5 guys. Yeyi, ndafika ku-number 5 from ku-50. Ngoku ndingulo ugulayo. Ngeli xesha ndigulayo ke ngoku kufanele uba kulaa nyaka lo agula, bekula 2019, bekufama ndiya kwi-finals. Sorry guys, fama ndiya kwi-finals. Ndingulugulayo mos mna ngoku. Into kaMiss Africa iyasebenzisa ke ngokwecaleni, funeka uhleli nje uyenza ama-activities athile, uyaposta, uyarekhoda, uyenza zonke ezaa zinto. Mna ke ndingulo ugulayo, ndizawuzenza njani zonke ezi zinto ndigula? Andikakazazi uba ndiyathakathwa elaa xesha. Ngapha ii-pumps ezi kwakuthethwe ngazo uba ndizawuzinxiba ii-pumps ezi bazandihlisa ezichopsini. Ndehla nyhani echopsini guys, ndabe ndinga-understandi qha uba hayibo ndifike njani apha, kutheni ndivumela aba bantu yenzeke le nto yabo babeyithethile. Ayinakuba ndiyavuma, imeko imbi. Jesu. Nalo bhuti apha endlini akukho mnandi, akukho mnandi man, akukho mnandi kule relationship. Kumuncwanyana nje, kumuncu man, kumuncu. Kuwesi ke ngoku kuvele nale nto yalo mjolo. Ndithi ke uPhozisa uthi ke ngoku, because wayenewari le nto yale Miss Africa uba ndizawuphela ndingafikanga kwi-finals, zema ndilibele kugula into engapheliyo nje. Xa kufuneka kuhanjiwe ndiyokwenza ke ngoku ndinxibe ezalokhwe zakhona, ndiqhashazele phaa, nindibone ndimhle ndisezintweni. Hayi ke sana bandibetha phantsi, zange ndiyofika apho. Amagqirha andiwina ke kulaa period. Hayi, andiwina shem, andiwina. Hayi, ndiyabanika, ndiyabavuma, but kulo nyaka ndimnani, ndiyanithembisa. Yabona kulo nyaka mna lo wam umlomo Thixo wathi undinika wona ukuze ndiwuvule ndithethe izinto zenzeke. Lo umlomo wathi uThixo
mna ndingathi kwintaba fonquleka uphose kolwandle idingeka uba ndikholwe le nto. Ndiyakholwa ke ngoku. Nina amagqwirha madimoni ndithe I'm coming for you this year. Yibani ready zeke nindiqale kulo nyaka ndizanihoya. Ndidile yegqitha emhlabeni wam ngenxa yamagqwirha namadimoni yonke laa nonsense. Ndizawudila nani kulo nyaka. So uba nikhe nandiqala nje ndizawunihoya. Ndiyekile umthandazo onayisi mna. Itsho njengezwi mntasa. Ithi ngezwi vula umlomo uthethe ube positive ngoba uThixo wasinike authority phezu komhlaba uba masithethe izinto zenzeke. So into endizawuzenza kulo nyaka ziyoyikeka kumntu ozawundizama nje ozawunditraya. Uyabona kulo nyaka ndizawunihoya. Ndidile yegqitha emhlabeni wam ngenxa yamagqwirha namadimoni. Iphelela la ku-2025 yonke le nto. Mamelani ke. Uphozi andicenge Messi, ndiyakwazi my friend uba awudibani nento zabaprofeti. Ndithe mos abaprofeti bendingabathandisisi because ecaleni ndibaleka nale gift yam. Ndidikwe kwayo le gift ebuprofeti. Andazi wakuthiwa ndingumprofeti wenzani nje. Ndidikiwe yiyo yonke le nto mna because indiphathela ama-complications kwayona nje le lantuzana le gift. UJJ uthi wow, I love the spirit you have, I also like that. Bethunana ndithe makuliwe ngoku izinyo ngezinyo ihlo ngehlo. We are done. Uthandaza la mthandazo obe sinyabile apha sicenga ubhanqa. I'm done. Yes. Ndithi ke bethuna into enzekileyo uphosa athi mntase ndiyakucela ndiyakwazi uba uzawuphambana ile nto ndizakuxelela but ndiyakucela kawukhuhambe uye kulantuzana kukhona enye iprofeti ephana eDanoni. Ndiyakwazi udibana nabaprofeti. Awudibani nabaprofeti but ntase uyaphela ngohlobo andikuthandi ukubona unjena. Ndabe ndiphelile guys, ndiphelile. Yazi ukuphela. Imoto yam ecaleni ndandisaqhuba leya 7-seater yam le Mahindra behleka omnye uthini mntase wazicomforta ngeMahindra besitsho umuntu last week. Ewe ndisaqhuba la moto yam inkulu. Umoto ngubhazabhaza. Intombazana ayibhityanga yaya yatheka le indima. Imoto inee-posters zaka Miss Africa. Abantu when they look at me uthini uMrs Ayanda awumhle mntase enkosi Ayanda. Bethunana umuntu ondim abantu xa bendibona endleleni babona le ntombazana eperfect enemoto enkulu ene-posters zaka Miss Africa enguMiss Africa. Ndabe ndiqonda uba ni-understand. Ndiyaphela guys, ndiyaphela. Andiyazi ukuba ndibulawa yintoni kodwa ndiyaphela. Xa ndiye emsebenzini ndandiba ne-anxiety guys, ndiziva uba kukhona le nto uba ndiyaduduzela andonwabanga, andikho happy nje ukuya emsebenzini, ayindiphathi happy yonke le nto. Kanti ndiyasetyenzwa ngamayeza ndiyekwanga. Xela ngabafazi mna. Uphozi wandicenga ndiyakucela my friend kawuye nje okoba uve uba uzawuthi utata ubona ntoni kuwe ngoku. Lo profeti ke ngoku iyabona iZayoni. Ningayithatheli phantsi iZayoni, yijongeni kakuhle iZayoni, niyiqonde iZayoni. Ziyakhipha eZayoni. So lo tata apparently uphozisa andisa kuye uthi nobusi uthi I know that feeling. Yes busi. So lo tata uphozisa andithumela kuye uthi noJJ Ziyoni amen mntase. iZiyoni ningakhe nilinge ni-test. Ziyakhipha eZiyoni, bayaphila abantu eZiyoni. USiboshe uthi back to the sender my dear. Hayi njengoba nditshilo Siboshe ndithe mna izinyo ngezinyo ihlo ngehlo. Yabona la mehlo wam xa ndiwavulile ihlo ngehlo. Andidlali this year, andidlali. I'm done ngamadimoni namagqirha. I'm done. Back to the sender mntakwethu and ndayibuyisela 7 times this time. Xa ndithetha noThixo wam mna ndizathi buyisela bonke obubhanqa 7 times. Andidlali ngela xesha. Kuthiwe lo wam umlomo xa ndiwuvulile ndathetha izinto ziyenzeka. Andidingi mayeza, andidingi ntoni ngomlomo lo wam. Yes. Mamelani ke. Athi ke uphozi ntombi ndiyakucela tshona khona. Ube ngoku ungafuni awuzoyofika kwi-finals. Uyazibona bunjani? Andisize lo phosisa guys, she used to cry uphosisa xa indibona indlela endandiyiyo ndibethwa ngamadimoni. Uthi ya njengoba ke umamele utata lo andisa kuye ungumfundisi waseZiyoni. Utata lo andisa kuye uyiprofeti. Iiprofethi ke guys ziyavuka eZiyoni. Abantu abasindisiweyo ke banengxaki yokubajaja abantu baseZiyoni. Kuyaphilwa eZayoni guys, iiprofethi zivuka eZiyoni. Le iprofethi phambi kweni isuka kanye phaa eZiyoni. Ndiyandiqala ndina 10 years indaba yam bendinichazele 10 years ndizibethele igubu ndingayazi uba kanti uThixo uyasebenza ngam. The very same God endithetha ngaye namhlanje wandisusa kanye phaa eZiyoni. Yathini yaphekwa eZiyoni igift yam. So njengoba nditsho nje into endiyinotisayo apho ndihamba khona laa Ziyoni ihlala inditsalela, iyanditsala eZayoni iphinde indibuyisele phaa ngendlela noba ndiyathanda noba ndithandi. NdingumZayoni kahle kahle. Uthi Lotto my problems needs inkabi. Uthi zakwingxaki zifuna inkabi.
Nanku uphozisa mtya guys, ndatsho ndambona. Hayi phozisa, kawuthi hayi phozi ntombi, kawubhale uthi hayi. Nanku lo phozisa mtya guys, owayelila ebusuku nemini ekhala ngam. Hayi phozi, thank you for joining mama, bendicinga fanuba awukho apha. But anyway, nguphozisa ke guys lo ndithetha ngaye, uMiss Africa ke lona, ningamthesti. Uphozisa ke guys ngulo wayendicenga, kawuhambe uyodibana notata. Ndabe ndiqonda andidikwanga ngabaprofethi, andonela, ndifune mntu ozothetha izitori mani ngobomi bam, ndibe ndixakekile ndicingana nawe zonke izinto azithethayo ngoku mna ndingonwabanga apha. But ke kwanyanzeleka uba ndizincame ndiyotshona eZayoni. Uphozisa ke mntakwethu wathi ke, ntombi ya. Ndaya ke guys, ndikhathazeke, ndihlupheke, ndiyiloo nto week. Ugayi ngapha lo unguSteven uthi hayi ndohlukene nentombazana, siyekile njani. Ndide ndakuba ngoku ivelile le nto. Uphulane uthi eLotto. uLotto uthi ezakhe iingxaki guys zifuna inkabi straight. Hayi kunzima guys kulo earth, akudlalwa kulo earth bafethu. Mamelani ke. Ndaya ke guys, ndathi kuSteven masambe siye kutata uphozisa apho, uyasisuggestela uba masibheke phaa eZayoni siyothetha nalo tata, siyotsheka lo tata, sitsheke uba kwenzeka ntoni apha, because ikhona into eyenzekayo. Nangona ke ngoku mna ndingayazi uba yintoni eyenzekayo, but ikhona into eyenzekayo. Umoya wam andiyazi into endiyiphilayo, sisifirifiri esi ndisiphila apha. Guys, ndafika endleleni yam eya kwatata, ndinepicture qala ndiye eDanoni. Andisonqena ukuya eDanoni. Ndihlala ePlumstead mos, ndililede lisisicoco esicocweni. Uthini uphozisa? Ubhizi, uhleba uSteven. Andimhlebi switi, iya kuye ivo, izawuya kuye iphelele. Uyayazi, bendimxelela uba ndizawuza nazo iindaba zakhe. JJ ayilo lizwe lamankenenkene. Hayi akunobunkenenkene apha, sobubunkenenkene. Phozisa andimhlebi uSteven, uyayazi uba lezi ndaba zizawuphuma. UThixo le vision andinike yona ufuna ndithule lo bhaka ndiwuqwayileyo. Bendingayazi ma, bendicinga fama ndenzela nina, ndenzela abamameli le lantuzana lonika abantu bam ithemba. Bendicima kuthiwa mandithethe uba ndiphilise abanye abantu, not knowing into bafuneka kuphile kwanam. But ithi ke ngule nto andizophila kwamna if andizikhuphi zonke ezi zinto zindehleleyo. Because kaloku uThixo ndisakwenye ilevel, yayiqonda ikhona ilevel esendiyazi uba ndiya kuyo. But kuthiwa ke ngoku mandihlise lo bhaka usemagxini, ndiyasindwa kahle. So uSteven ke mntakwethu uyayazi uba ndizawuthetha ngaye, uyayazi uba ndizayichuba injalo. Ebenexhala the other day ndipostile wathi, Nkosi yam, so should I be worried nam uzawuthetha ngam? Uthi Thixo, ngubani uSteven? uSteven yipartner yam, ngulo ndithetha ngaye. Lo phozi athi ndibhizi ndiyamhleba, ndimhlebithu. Uzayimamela le voice le recording, iyaya kuye. Xa ndigqiba apha ndiyamthumelela, uyandilandela phaa kule nto kuYouTube, uyalayikha phaa, uyazazi iindaba zonke, ndiyazikhuphela nandlala njalo. So yayingelo xesha lokuthetha ngokuya. So uThixo wenze kakuhle, lixesha lokuthetha ngoba ndisemandleni. So yonke into elapha ngaphakathi kwam endilimazileyo funeka ndiyikhuphile ukuze ndikwazi uyofika kulaa level uThixo andisakuyo, because kunelevel mna noThixo sesiyazi uba sibheka phi kanye. But andizuyofika phaa ndibele kuqwaye ubhaka omqolo ondisindayo. Ndiyasindwa guys zizinto ezandehlelayo. uThixo uze nayo le vision ke ngamabomu. Njengoba nditsho bendicinga fama ndenzela nina, mna ndingayazi uba nam kanti ndiphakathi naphakathi. Yes, ndiyaphila bafethu, ndiyaphila slowly but surely. Let me tell you that intliziyo yam iyahila kwizinto ezibuhlungu endizenziwe ngabantu basemhlabeni, uwesa abafazi, amantombazana, oodoti. Yes, ndithi ke guyzini into eyenzekileyo ke ngoku apha, ndithi kuSteven masambe. Steven uphozisa uyasuggest uba masihambe siyobona lo tata waseZayoni, nomfundisi waseZiyoni. Umfundisi waseZiyoni ke guyzini, out Steven andiyi apho, ndithe mna kwale relationship mosinyekenyeka, ndiyiboni kwale nto yenziwa kule relationship, ndidikwe kwayile relationship. Uthi uMasiyana uthi network yandishaya ndemva. No suwara, ikopi izawuba khona kungekudalanga xa ndigqibile apho uthetha. Ndiyayibuyisela phana kuYouTube, kuTikTok ndiyayisa nakuYouTube. So ungawari, uzayifumana nje iphelele zonke ezi ndaba. Nindilandele nina naphaa kuYouTube, niye phana nisubscribe, nilike, nishare. Ezi ndaba funeka zintantile. Amantombazana especially funeka awuyeke lo mkhuba wokuthakatha. Niyasithakatha guys, nisivisa kabuhlungu. Asifike ezindaweni efuna sifuna ufika kuzo ngenxa yobubhanqa bomthakatho wenu. Umntu xa efuna indoda, ndithe kuni makathathe indoda aphume ku-next person. Ndithi ke guyzini, uthi noThixo ulungile lolo umhle kanje. Ye wena kwaphela kwathi nya ubuhle, ndandishokoxa ke ndingubukubherhanyana kanje. Waphela nya ukunxiba kakuhle emsebenzini, lo bekuthiwe ndizawuhamba ngamaphamsi, ndandihamba ngawo nyhani, ndingaza noba ndizawufike kusenxibe ntoni, ndikhangela into engacacanga nje ndingene endleleni. Andinamandla ukwenza nto.
Uthini uMrs Ayanda? Mntasa usahleki Ayanda. uJJ uthi mhlenyani. Uhlekani wena Ayanda uhlekani? Tyhini Thixo wena ndithi ndandiyinto Thixo. Ubuledi baphela nya guys. Hey. Ndathi kulo bhuti masahambe siyotshona phana eDanuni. Wathi andiyi apho. Ndaqonda hayi ke amen xa iphumile. So ndindedwa kule way. Kuzawuthwana ke ngoku kodwa nguye lo usiphathele umthakathi endlini. Ngoku kufuneka ndibe ndedwa kule nto ndikuyo apha. Andikakayazi uba siyathakathwa qha ndiyayazi kodwa uba kukhona into engahambi rayithi apha. Sesinyekenyeke nje kule relationship kungekho mnandi. Yintombi yakhe yena alale nayo wajola loo nto bayenzileyo ndiyazi ndandingekho. Gayizini ndafika ke ngoku ndadrayiva ndazincama ke ngoku ndimosi lugulayo apha. Kumuncu mani kule ndlu kunedepreshanyana ethile nje. Uthi JJ yathi intombi iza khupha ishori yabetha phantsi. Hayi ndakhutha ishori ntwana. Uphozisa enditsho ubuvile ubuhlungu ndizibhaqe ndilila nam ibiyile nto silile sobabini. Sani undililisile ke khona ukhalile nam ntombi ndiyambonga uThixo ngawe. Ndiyambonga uThixo ngawe. Uhambile ntombi nam endleleni awudlalanga ndiyambonga uThixo ngawe. Ingathi ke angakublessa ngakumbi for into yoba wathi wondibona uba ndiyaphela wama nam kwezo meko wandikhombisa nendlela ekufuneka ndiyihambe. Ngoba uba ndandindedwa mhlawumbi ngendandiswelekile guys, but because uPhozi waqina enyalini wathi kanti intombi uzawuya phaa ndizokuyeka uzawude uye. So siyambonga kuPhozi kakhulu guys, wandiseyivile impilo yam uPhozi. Ndikule ndawo ndimhle ngoku namhlanje ndime phambi kwenu. uPhozi was one of the people abama nam wandibamba ngengalo. Yes, thank you woman. uJJ uthi zinqabile iitshomi ezinjengophozi. Zinqabile azikho mntu asezinqabile azikho. Ndikuchazele ke mna ke abantu bavuya xa bebona i-downfall yakho ubona uba bayachazeka sana. Moya engcwele. Ndithi ke ngoku mna ke guys ndaqomba mandiyeke le ndoda mandizihambele ndedwa ayikho into endizoyenza. Xa ndifika ke phana kwatata ke guys ndiyalahleka ndiyazi nale Danuni ndidikwe kwayile Danuni ndiya kuyo. Ke njengoba ndiyitsho ke but ndazicenga ndayofika. Guys xa ndifika ke ngoba ndisithi ndapaka le moto, imoto inkulu mos sasidudla nditshilo 7-seater mfanam. Xa ndizama uthi ndiyayipaka le moto apha nantso imoto guys iphantse moya engcwele. Ndithi mna phana kwatata kwalo mfundisi xa ufika phana so silapha endleleni mos le ndawo so ndizama upaka ke ngoku le moto inkulu ixakileyo espace esincinci apha for upaka. Izinto amantombazana abathakathi abasifaka kuzo sizibona sesihamba izinto esingazaziyo ngenxa yabathakathi bagqirha amantombazana oodoti. Ndafika phana ndapaka imoto guys, imoto yaphanze yalala yawa kunendawo eyehlayo ngapha. Ndiyayipaka le moto iphantse yalala imoto. Uthini uJJ and indlela zincinci eDanuni mntana enkosi. Kwafuneka andiduduzeli ke ngoku ngela xesha ndavele ndaphatsha fast ndaphatsha bafethu. Kwacaba kwafuneka kuza abafana ndiyoyika imoto engaka yona uba xa izolala izawulalela emzini womntu mos ngumzi womntu lo xa iwela ngapha le moto. Ndicela into yoba mna yalantuza kwaza abafana ndancedwa ngabafana babekhona kuloo ndlela bakhawuleza bayidudula imoto isiyolala xa bafuneka ndingayofika apho ndiyakhona. Ndinixela ngobugqirha mna. Xa ndithetha nani ngobugqirha ndithi kuni wake up, nisephupheni nina, iphupha niyaphupha. Ndithe kuni kuyanyiwe emhlabeni. Again kubafundisi abakhoyo apha nakundixolela ndizawuthetha le nto kufuneka ndiyithethile ngale ndlela kufuneka ndiyithethe ngayo. Andizokufihlisana noba ibenye kwezifihlwayo ndizazithetha zinjalo ezi zinto. Yes, ndithi kuyanyiwe emhlabeni. Babefuna ndingafiki ke ngoku kwaphaa kwatata ndizova ezi ndaba zam njeba ndingcungcutheka nje ndigula into engapheli kanti ndiyathakathwa guys. Ndafika apha ke kuloo tata. Utata wabantu ndabona xa ndithi ndiyangena apha Thixo iyawa yiZayoni. Thixo nazi iimpahla zakatata phaa izambatho zakhe neentoni ndathi hamba Zayoni. Awuna picture wena JJ isezantsi phantsi kwebridge izinto ushiya endleleni. Okay uPhozi utsho bethunana uAgnes uthi futhi angcolile amantombazana umntu engathathi indoda ayeke umfazi. Exactly, that's my point exactly wena Agnes. Why abafazi angathathi indoda lena aphume kuwe because bebekunye ngela xesha bebeyenza le nto yabo. You were not part of it. Why sifakwa thina guys? Sifakelwa ntoni? Umntu makathathe indoda emke nendoda kuphela uchuku. Uyayiqonda because ke uzange sizane namadoda emhlabeni sasizesedwa apha uzawukhala uphinde uyeke uphinde ube right ubomi buqhubeka akho nto ibitheni. Yabona that is why mna ndingafuni bonke ububhanqa bale mijolo nale mitshato neentoni because bubhanqa laa nto leya kahle but ke siyabonga xa sekuhamba kakuhle kuhamba kakuhle. But ke kodwa ibuyela
ibuyela kulaa nto ndandikhule ndiyiyo, ndingaziboni nje emjolweni, ndingaziboni emtshatweni. Hayi man, yes sis. UJJ uthi eliphozisa phozi mtya bethiza thiza wam andiyazi uba kuthiwa phaa. But anyway, ndithi ke gayizini ndangena ke kulo mzi njengoba ndiyabona ke Thixo nazi into zamazayoni, hayi sanajonga iyandibiza izayoni. Ndahlala phantsi ke wathi utata yiza ke ntombi masithandaze. Ndidikwe nangumthandazo again ngelaa xesha, ndandidikiwe ngumthandazo, athandaze utata. Ndamyeka wathandaza yedwa, ndiqonda ndizothandaza ndinetshiki, ndidikwe kwayile nto ndiyizele apha, ndidikiwe man. So wathandaza utata wagqiba. Xa egqiba uthandaza ke utata aqhubeke ke athethe ke utata, utata usemoyeni ke ngoku azichubeke iindaba zam, hayi wazichuba. Utata ke ngoku eyona nto wabetha straight kuyo engamandla, wathi utata kamazi, wathi iphi indoda yakho? Ndathi mna ndimshiye endlini. Wathi umshiyele ntoni? Ndathi ndithe masahamba akafunanga uhamba. Wathi kuyanyanzeleka ke abe lapha because nobabini niyagula nithakathi. Wayibeka utata yacaca yathi bha kwasemini bha. So yenza isensi ke ngoku yonke le nto ndigula ndingcungcutheka nje ndingazazi uba kwenzeka ntoni, kunyekenyeke kudepression ethile nje kule ndlu mani, kuyabhora kule relationship, kumuncu mani, i-relationship ibifresh imnandi njena, imoshwe ngamayeza ke guys. Wathi utata laa ndoda yakho ndiyifuna apha ngoku, mfowunele because kufuneka abe lapha. Ndamfowunela, ndabe ndimfowunela ndithi lo tata ndize kuye apha uthi ukufuna ube lapha. Wabe engamudi uStephen guys. Yho, imudi zalapho zabe zihamba nam straight, akamudi akanatshiki. Ndimna guys obethe makayojolana lo mfana nangoku seyijike ibe ingxaki yam ngokulena. Wathi uqale ndinomsindo kuThixo ke ngoku, ndinomsindo kwaza prophets zaziprofethe le ndoda into yoba le ndoda yeyona eza kuthanda, yeyona ndoda yakho ntontoni. Sifike njani ke ngoku ububhanqa ndizibona ndikubo ngoku. Uthini ulight let's give Phozisa her crown for being a loyal and caring friend. Oh Phozi my friend, hayi siyakukrawuna ntombi, siyakukrawuna woman. Jonga wadlala ntwana, wadlala wadlala uPhozi guys, and understand nina. Wathi utata wathetha naye ke efowunini utata, wathi kawuchaze, wathi bhuti uyadingeka apha, kufuneka uze apha. Wabethi uStephen hayi andizokwazi ufika, andiphilanga. Wathi ufane awaphila, kufuneka uzile apha because intombazana le uthandane nayo. Utata ndimxelanga ntombazana uthandazile qha, waqonda straight endabeni. Wathi intombi le uthandaze nayo, uthandane nayo, phetha amayeza nzima, uyanipheka uyanophula ngamayeza. So uncedo uzonifuna iphume kule nto, kufuneka ube lapha. Awuzokwazi ukuthi awuzoza, ukufuneka apha uzoba lapha phambi kwam. Intombazana ndiphethe ngamayeza amdaka anzima. Ithi laa ntombazana kuzawumane, nantsi ikrawuni yakho ke Phozi, nazi iikrawuni zakho Phozi. Siyabonga guys, siyabonga ukumnika ikrawuni uPhozi. Yathi intombazana utata wathi jonga ke ndoda, ndithe ndikufuna apha, nizawufana le ntombazana yakho, ndim lo kuthethwa ngayo, nizawufa because laa ntombazana uthi if she can't have you no one will. Ubugqwirha bamantombazana. So ndithakathelwa into yoba mandife ke ngoku azosala ke noStephen wakhe baqhubeke bathandane. Isimanga ke ngoku uyamthakatha naye noStephen lowo wakhe ngoku, izawuthini ke ngoku loo nto? Songcona afe simluze sobabini xa yayinjalo ke ngoku le nto. Ngumntu ondaziyo ke phofu uba ndiyathandana nalo Stephen, ufike ebomini bethu ndikhona, khandiyo kamanzi. Wamngena uStephen eyazi uba ndikhona, intombazana yasezimu eyayiphethe amayeza nzima mntanam. Utata ke prayed utata, wathi ngengomso kwaxa babesekulate ke ngalaa mini, wathi kuStephen makaphinde abuye. Utata wabetha again kule calling yam, bantombazana i-calling yakho ifuna uyihoye okanye uzawulimala. Ndim ke ngoku lokuthethwa ngayo, uzawulimala wena. I-calling yakho abantu abadala bayakhalaza apha uba wena awuyihoyanga le calling. Ndabe ndiqonda andifune kwa calling, andiyifuni, ndimncinci, mayindilinde ndibe na-50 70 kanje. I-mindset yam yayilapho, ndisafuna ukuphila impilo yam in peace, ndisafuna ujayiva mna. Ndandicinga fana uba le calling yam ke ngoku izawuba njani. Ndandicima ndizawufuneka ngaba bantu bafuneka bahlale endlini balinde abantu abazothandazelwa oomanzi, ndithandazele oomanzi, bafike abantu ndihlale mna ndingabi nanto kwenza. So ndandicima izawuba yinto enjalo. Hayi i-calling yam ndihamba nayo apha esitratweni guys, imnandi kufa. Ndayamkela, ndiyayithanda xa kunamhlanje because indisindise ezintweni
ezininzi, ndibona izinto ezininzi before zenzeke, iyandisindisa entweni eninzi. I love my gift guys. Ndandiyizonda qala ndingayifuni, ndizanichazela into eyendenze uba ndiyithande even worse eyenzeke apha kuJanuary, but enzeke kulo December to January waka-2025. Ndizanichazela obunye ubugqwirha ebundenze ndaphakama ndastrongo ndayile nto ndiyiyo namhlanje, ethi ngoku ndithi kuni iso ngeso izinyo ngezinyo makuvele kunyuwe once nditsho kuni, because ndibone kakubi emhlabeni, ndibone kakubi gqithi. Ndithi ke gayizini, uStephen wafika ke nyhani ngengomso, safuneka siphinde sibuyele khona. Utata watsho nje uba wena mfana thetha inyani ichube injalo because ndiyayazi uba kwenzeke ntoni, wena uthandene. Wambembekela nje utata istori sakhe. Heyi, upowerful utata womfundisi ke waseZayoni. Ndiyafuna ke unixelela igama lakhe, igama lakatata, ndinalo ke igama lakatata apha, uMzukisi Xingashe. Mzukisi Xingashe. Oh tata, ndiyambulela uThixo ngawe, ndiyambulela uThixo. Xa wawungekho ngendandifele endleleni. Ininzi ke guys utata into andisindise kuyo. Utata ke waphela ke eba igayidi yam ke kule profeti yam, because kaloku ndingumntu waseZayoni nam, iZayoni yile indilanda oko. So utata ke nguye ondigayide, wandigayida ndabe ndizoma apha phambi kwenu ndomelele ndile nto ndiyiyo. Uyigayidi yam ke xa kunamhlanje. It's all thanks to kuphozisa. Ukathi kanti uphozisa undisempilweni, undisa kule nto uThixo afuna ndiyenze emhlabeni wakhe. Yes, ndahlangana notata uXingashe ke uMzukisi ngaleyo ndlela. Ndithi ke gayizini, utata wathetha nathi ke noStephen uba yemfana kubi wasichuba ke isitori sakhe uba le ntombazana ke ngoku into ibimenza yona njengoba ke ngoku now that inyani ibiseyiphumi ocaba ya-escalate le nto yabo. So xa emanethi kuye ndizamxelela uyoli, ndizamxelela umesi uba wena ujole nam nantoni, siyalalana zonke ezaa zinto. So if wena uzawundithanda ngenkani, so uStephen ke ucaba ubanjwe ngobhongwana apha makajole ngenkani. Kulo mjolo wakhe ke uthi wayethi xa epeyile ke ecaleni intombazana idimanda imali, funeka ayikhuphe uStephen imali. Uyathanda kathanda intombazana iyayidimanda imali. Guys, izinto enizenza ezibuhlungu ebantwaneni babantu. uStephen wagula, wanedepression ephezulu guys. uStephen to a point yoba obethemile uStephen avela ayowagqubhu phantsi emsebenzini. uStephen uyinto ewayo, i-stress i-depression ziphezulu. uStephen uyabuyiswa emsebenzini before ixesha liphele, kubizwa iambulance. Kuninzi nje, kwakukuninzi guys. Uyabona uba ke ngokuba mna ingxaki endizibona ndikuyo, because kaloku ngumjolo lo azijolele nawo phaa estratweni, ngoku ubuyela kum and ngoku again intliziyo yam elungileyo andikwazi ukumshiya umntana abantu ekule meko akuyo. Ithi ke ngoku le nto wena qala, you've been through in a lot emhlabeni, abantu bakubamba ngengalo zange bakushiye. So uThixo ke ngoku into bendibetha ngayo leyo, athi uncediwe wena qala emhlabeni. So xa uthi uyamshiya uzamshiyela ntoni, uzamnceda, uzawude aphile. Kanti awe guys uStephen esebathroom, awe qu, awe uStephen ngamayeza entombazana eyayisibetha ngawo, amayeza aseZimbabwe. Ndiyawabonga, abohlukanga kule waseDurban ndandileqwa ngawo, but yeyi ingathi awenamandla la waseZimbabwe. Apho umthandazo kum uphela uthe nya. Sendithandazelwa ngoophozi, ndithandazelwa ngooSkapu bethunana, ndithandazelwa utata lo tata ndithetha ngayo, lo mfundisi, uprofethi waseZiyoni. ume nam utata gayizini. Kwakuhanjwa bafethu, kwakuhanjwa kongadlalwa. Ndithi ke ngoku mna utata mos ngumthandazi. Uthandaza utata xa iingxaki zakho zidinga into eziserious ke like akunike iziwasho utata ubahlamba kuphume ubumdaka balezi zinto sizifakiweyo. Wena iziwasho zazingapopi kwazona. JJ, nantso ikrawuni yakho phozi isithi gqi. Sorry guys, nantsi ikrawuni yakho JJ, sorry Phozisa uyinikwa nguJJ. Siyabonga JJ. uPhozisa guys ufanele ukukrawunwa, wasebenza uwoman. Usebenzele laa ntombazana. Ecaleni ke guys ndandinako nokusokola imali. Kuba khona la period musukuvela uyisokole nje imali. uPhozisa guys, she used to borrow me money. This woman, she will get paid and make sure into yoba andishoti nganto, abuze ufuna ntoni andinike imali. uPhozisa guys angawari noba ndiyibuyisanga, athi igcine xa urayithi uyibuyise. You know, uPhozisa guys andiphi iimpahla zakhe. uPhozisa ndingekabi nazo neempahla, ndiyazithanda iimpahla but andinazo iimpahla, andi-afford. uPhozisa, she's one of those people ebethatha iimpahla zakhe andiphe zona.
zona xa isiza eKapa izonivizithela. Uphosi uhlala eJoburg ke guys, so xa isiza eCape Town uphosi ebeza endiphethele impahla, you know, sasilingana ke ngoko ngemizimba, so sasizishera impahla zethu. Uphosisa ke guys, xa ndiya eJoburg mna ndibhukhe, xa ndiye eJoburg ndihamba ndiyohlala kwaPhosi, ndifike kube kwam nje ndiwuowune umzi kaPhosi nabantwana bakhe bandirespekthe as umama wekhaya. So ungumntu ke onjalo lo Phosisa sithetha ngaye apha. Yes, yeah, kuninzi nje endingakuthetha ngoPhosisa guys, but what I'm trying to say, we need friends ezifana noPhosisa ezikwaziyo ukuncama konke for the next person ukuze ubomi bethu nana bukwazi ukuya phambili, because sisengxakini ngamayeza, sisengxakini ngamagqirha ahamba nathi straight awasiyekanga guys. So ndithi ke utata kwacaba uyahluleka sana utata, into zokuthandaza neziwasho azipopi apha kwacaba ke utata ke nikhumbule ke eZayoni benza zonke izinto, benze imicimbi yabo emizini, abanangxaki naloo nto, ubomi buyaqhubeka ngexesha likaThixo, benze ezikaThixo njalo njalo. So noba ningabajaja nibathini na, okusalayo baluncedo abantu baseZayoni period. Ndiyadlula ke ngoku ndithi ba utata kwacaba uyasokola mpela utata apha zezinto caba ziyasehlela, because amayeza intombazana kuthiwa hayi ziyabuya apho. Akunzima guys, ndiyasindwa man, ndiyasindeka xa ndiye emsebenzini, ndifuna ukukhala, ndifuna ukulila everyday. Ndixelela into yoba mna into eyenzekileyo apha, wathi utata hayi ke yabona ngoku idinga ukuba ndikhanda amayeza ngoku. Ndathi hayi ke Thixo, iwesi ke ngoku lena amayeza ndifike njani? Uyayazi uba ke i-lack of knowledge i-problem. Utsho ke uHosea bethunana uthi abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Ndandingomnye wabantu abatshabalalayo ke ngoba ndandiswele ulwazi at the time, but ndithe kuni ngoku noba ungandivela kweliphi icala uzandifumana ndiredi mntanam, sure, because ngoba impilo ndiyihambile, akho nto engandihlelanga mna emhlabeni, ndikufumene konke at my age, and yanibona mos uba ndikakagugi, but akho nto engandihlelanga. Ndikhe ndathi kunamaxhego kwakhala kwawona bathi sine-grey hair, we don't know what to do ngalo mntana, izinto ezimehlelayo zisixakile nathi ngoku. Hayi Thixo khulula, yenza ngaloo ndlela wenza ngayo. Bantu abadala bonani nani manithini, asazi thina sithini phezu komhlaba, iingxaki zalo mntana zisixakile thina ngoku. Ndinguloo mntana ke mna ke ophethwe ziingxaki ukuba kuthethwe ezo zinto phezu kwam. Xa kwabantu abadala bendingubani mna? Xa uThixo ethule mna bendingubani ke? Ndithi ke i-lack of knowledge ecaleni iyabe isitsho uba abantu bam bayatshabalala ngoba baswela ulwazi. Ndandiswela ulwazi ke guys ke nam, because ndandithi xa ndibona umcimbi umntu edibene neyeza ndicinga ukuthakatha qha, abantu abathakathayo yoyoyo into edibene neyeza emzimbeni wam ungayisondezi loo nto, ungathethi nothetha into edibene neyeza. So ngela xesha ke caba ke ndiswele ntoni? Ulwazi eli kuthiwa siyatshabalala ngoba sisela ulwazi. Ndifuna undifundela ke iBhayibhile ninabantu ba-judgmental guys, ndike ndikhe ndajajwa nangaleyo into ba asazi sifike njani ekutshomaneni. Yakhe yakhona enye itshomi yakhe yatsho ke kuthi ndike wahletywa ngala mantombazana ndithetha ngawo ahlebayo. Asazi thina sifike kanjani kubantu abahamba abaprofethi, kubantu abasebenzisa iyeza. Phofu aba bantu bathetha le nto akuba basazi istory sam from scratch to at the end, bayandazi ndingenile ezintweni, ndiyababalisela ezi zitori zam, bazazi zonke, bakhala nam, but isimanga ngoku bahlekisa ngeengxaki zam. Kuthiwa mna lo hayi asazi thina sisindisiwe, thina sibe sitshomana nabantu abahamba abaprofethi. Nangu umprofethi phambi kwenu ngoku, and nizawudila nalo umprofethi undim for a very long time, because andiyindawo, I'm here to stay. Ndizawudila nani ke futhi mna, andehleki nje kulo nyaka, ndidlala nani. Mamelani ke ukuswela kwam ke ulwazi, ithi iBhayibhile guys, iRevelation chapter 22 1-2 ithi, then the angel showed me the river of the water of life, bright as crystal, flowing from the throne of God and of the Lamb, through the middle of the street of the city. Also on either side of the river, the tree of life with its 12 kind of fruits, yielding its fruit each month. The leaves of the tree were for the healing of the nation. Nimamele, the healing of the nation. Trees guys. So iyeza kahle kahle lenzelwe into yoba abantu baphile, hayi ukuthakatha abantu ndini. Sanokubathakatha abantu. Xa usebenzisa iyeza sebenzisa iyeza for uba uziphilise. iBhayibhile isivumele into yoba iyeza eli umntu makalisebenzise for ukuphila, hayi ukubulala the next person. Nirongo nina, nditshilo kuni, niyathakatha nina. But iBhayibhile ithe iyeza malisetyenziswe umntu makaphile. Sinikiwe mos yonke into elapha phezu komhlaba. Sinikiwe yonke into. uThixo wasinika igunya uba sizisebenzise ezi zinto zilapha emhlabeni ngendlela erayithi.
But iproblem yabantu ke ngoku ngaba banomona abangcolileyo, banentliziyo ezimdaka ezimbi, bona bathatha izinto zikaThixo bazisebenze ngendlela zabo zobumnyama. Phumani kulo mkhuba, phumani kulo mkhuba. iBhayibhile ayihambiselani nobubhanqa nibenzayo bothatha amayeza nithakatha abantu. Lenzelwe iyeza uba umntu makaphile, aphile ngalo iyeza. Yes. Imani ke ndizanifundela enye futhi. uEzekiel chapter 47 verse 12 uthi, fruit trees of all kinds will grow on both banks of the river. Their leaves will not wither, nor will their fruit fail. Every month they will bear fruit, because the water from this sanctuary flows to them. Their fruit will serve for food, and their leaves for healing. Niyayiva ba impiliso. Uthini umuntu masiyana, cela uphinde ivesi nesahluko sisi omhle. Ufuna ndiphinde ephi le mandifane ndiziphinde zombini. Ivesi ithi lento iRevelation chapter 22 ngu-1 to 2 eyokuqala. Eyesibini iyangqinelana nalento ithethwa apha iRevelation, ithi uEzekiel 47:12, chapter 47 verse 12, naye uthetha ibali elinye into yoba iyeza lenzelwe ubumntu makaphile. Guys, sanokusebenzisa amayeza ngendlela ezirongo ezimdaka, kuyona intando kaThixo leyo. Iyeza malisetyenziselwe uba umntu makaphile, bantu ndini abamdaka abangcolileyo. Yes. Imani ndingathi bendinayo neyesithathu ivesi, mandiyitshekhe ndiyifumene nayo. Yes. Okay. No, sendiyifundile. So bethunana, sanokusebenzisa into zikaThixo ngendlela ezingalunganga. Phumani kulo mkhuba. Sanokusithakatha siyekeni. Uthini uJJ Revelation? Okay, yima JJ ndibuyele ndikhangele imancinci. Revelation ithi chapter 22 ngu-1 to 2 verse 1 to 2. Pha ekugqibeleni kwayo itsho ithi, the leaves of the tree were for the healing of the nations. Imithi iyasetyenziswa for ukuba umntu makaphile, itsho iBhayibhile. Ndiphikiseni kwaba bathanda uphikisa. Ndaphila ke ngoku mna ngoba ngelaa xesha ke utata kwanyanzeleka akhanda amayeza. Ndandingamkhalela uThixo, ndingadlali ndisithi Thixo, ndifike ndisedomu ngelaa xesha ndingakayazi uba iyeza le uThixo uyathetha ngalo phaa eBhayibhileni bafuneka ephilile umntu. Ndandingakhali ndimzonda uThixo uba Thixo, bububhanqa bantoni obu hamba undifaka kubo, bububhanqa bantoni obu. Wabethule ethe cwaka uThixo ndiyekile uba mandipotyeke kwezi zinto ndingena kuzo. Kanti wayeyazi uba namhlanje funeka ndizohlala apha phambi kwenu ndinifundise impilo, because impilo aniyazi nina. Nicimba impilo iphelele ukuba nibe holi phaya ezinkonzweni zenu, niphakamisa izandla, nibe nijonga abantu, nibajajela phaa, nibajaja abantu, nibajaja ububhanqa benu nibenzayo phaa ezinkonzweni. Uhamba abaprofeti, osebenzisa iyeza. Kwakunyanzelekile iyeza ndisetyenzwe ngalo ngoba ndandibethwa ngeyeza. Ngumntu wasemhlabeni, kwakunyanzelekile ke ndisetyenzwe ngalo ukuze ndiphile. Ndaphila ke futhi emva kwexesha guys, noba into ephaa ku-full 5 months zazibuya straight. Akuthandazeki ngelaa xesha, umthandazo uphela uthe vu. Nantso ke into eyandenza ke guys into yoba uStephen njengoba ndisho wayegula uStephen guys, imbi into kaStephen. Uthini uJJ? Ndaphiliswa lelo yeza ndingakholwa mna kuqala. Oogqirha baxakiwe. Ndinantoni. Wow, kunzima kobubomi guys, kunzima kobubomi. Qhubekani ke nina nisijaje, but sizawuphila guys apha phambi kwenu. Niqhubeke nithakathe, sizawuphila apha phambi kwenu, because thina we no longer lacking information, because ithi uHosea loo nto iyo phaa eBhayibhileni uthi abantu bam bayatshabalala ngoba baswela ulwazi. So ezi zinto ke ngoku mna xa ndihleli kwiposition endikuyo namhlanje, ndihleli apha ndimbuka uThixo i-planning yakhe uba ke wow Thixo i-planning yakho undibulele emhlabeni, ndizivile izinto emhlabeni, not knowing into yoba one day uzawufuna ndithethe ngabantu bakho, because ndandingazazi uba ngenye imini ndizabe ndihleli apha ndifundisa nina ngempilo. Ndandingayazi loo nto. Namhlanje licebo likaThixo lifezekile. Lifezekile icebo likaThixo. Ndifuna unixelela loo nto. Lifezekile icebo likaThixo and abantu bayaphila. Ndiyababona abantu bakaThixo bayaphila. Abantu bayabhala, abantu bayakhomenta, abantu bayazithetha izitori zabo ezibuhlungu. Uba abantu bafumene itshansi yokuvuleleka bathethe. Ndithethe ngabafundisi nabantu abaqayo emabandleni ngenxa yoba bayajajwa emabandleni. Akho mntu othetha zonke ezaa zinto zininzi ezaa nto ndizithetheyo niyazazi. But lixesha loba ngoku makutshintshwe indlela izinto ezenziwa ngalo. Lixesha loba abantu mabafumane knowledge, igcwale ingqondo le. Ingagcwali ubudenge ingqondo, igcwale ukuhleba,
igcwale ukufuna uthakatha abantu, ugcwale le jealousy yenu yokunuka. So lixesha uba makuthethwe impiliso, abantu baphile ngoku. Umuntu ongayaziyo into angabi namahloni ukuyibuza, abuze umntu kaThixo akwazi ufumana iimpendulo, angajajwa, anikwe impendulo umntu xa engayazi into. Because ke ngoku liyaphela ixesha, liyasongwa ihlabathi slowly but surely. Niyazibona into ezenzekayo emhlabeni, akukuhlanga guys. Uthi uJJ, sifikelele ekuyazini inyaniso ngoku. Amen JJ, amen. Yes, lixesha lenyaniso ke guys. Phumani kulo mkhuba ubaholi, makuthethwe izinto ezihlayo, because naba baholi bahleli phaa emabandleni. Thembi molweni bethu nangu Revelation bani uza kunika Thembi. Ndithi aba bahleli phaa emabandleni babhizi bahlelela ukujaja abantu ngoba basindisiwe le nonsense yokunandisindisiwe, ndisindisiwe, ndiholi, ndinjanjani. Hey gazini, kusemhlabeni apha, akukho se heaven apha, kusemhlabeni, zikhipha la emhlabeni. Thembi ithi ivesi Revelation 22 Song chapter 22 verse 1 to 2. Good, nazo ke ihamba apho kwezo line ke gazini. Seliyaphela ixesha lam kwakhona, ndisele no 8 minutes. Mandikhawuleze ndirephe ndigqibele conversation. So ndithe mna uStephen kwakukhe kube khona amaxesha landwe guys, wawa ngenye imini sisebizane sisekhemesti siyomkhayelela into osela phana. Ndiyaphela mna qala apha ecangu kwakhe, but funeka ibe ndim lo womeleleyo, kodwa ndim lo uhlutshiweyo emhlabeni kaThixo. But funeka ndomelele for the sake of ba, ngoba uThixo undimele ba nawe wawukhe wancedwa, awuzomshiya, uzawuhlala naye, uzamenza phile lo mfana, uzawuphila. Yho, ndilingiwe guys emhlabeni, ndilingiwe mna. Unceda umntu okumoshileyo. On top of that uzohlala apha kwam ke ngoku, sahlala sobabini, izinto zakhe zihambi kakuhle, akakwazi ukuhlala yedwa, nasemsebenzini kwanyanzeleke iyekile. Yebethunana kwaba kubi emhlabeni, kwaba kubi kwi-relationship yethu ngomzuzu ngenxa yentombazana yaseZimbabwe eyasikhandela amayeza, ifuna usibulala. Yayize kakubi, yayingadlali, yayifuna usibetha phantsi kuphela inyangathi. Phofu yi-relationship angene kuyo eyazi uba ndikhona, ndandingayawongikha amanzi, wayendazi ndikhona. Yandibulala laa ntombazana ngamazwi wayo, isithi nika indoda le nto iyifunayo, oba ungamniki thina sizamnika. Ndaqonda wow, umfazi utsho komnye umfazi. Niyalimazana guys, nina ningcolile, nikhohlakele, nimdaka. Lixesha laba ke ngoku bakhe ke niphinde niyohlala phantsi, nikhe nizigoca-goce, nizilungise. Yekani ukuhlukumezana amantombazana. Umntu ofuna indoda makathathe indoda, fokofe nayo iphele kanjalo. Mna ke mntu ongenakwaxesha laloo nto, noba kuyajolwa noba kujolwa xesha lalaa nto mna, because ndibone kakubi emhlabeni womjolo. uThembi uthetha inyani sisi, elo yeza lanceda umntanam efakwe isichitho sana, ngoba kuyathakathwa guys abaphandle. Uthi uJJ Thiza wakugumana sithandwa, wakugumana ndi-understand sithandwa, loo mazwi ayalibulala intliziyo de wonyanye naloo ndoda. Wandibulala guys laa ntombazana, ndiphila wandibulala, because ndizama ucinga into yoba inoba bantu xa behleli bobabini baye bancokole ngantoni, uye athini kuye, athi ndintoni endishota ngayo. Uyabona ngoku ndiphela ndizibuza ama-questions, ndiphela ndine-low self-esteem ngenxa yentombazana endingazi uba i-conversation yabo yayithini na. But ke asikho kuloo nto, ndiyanifundisa qha ke bafuneka nizazi ezi zinto ziyenzeka, zazini ezi zinto ziyenzeka. Ngamaxesha okugqibela ngoku niyabona ubutyebi obenzeka emhlabeni, akusekho nto entle, kunyekenyeke apha. So we need to tell the truth as it is. Abafundayo bancedakala, abangafuni ufunda baqinisa intloko, ingxaki yabo leyo ayongxaki yam. Mna ndizawuthetha qha izinto uThixo afuna ndithethe ngazo, ndizidlulise zinjalo. Ndithi kuni khona ilanga uStephen awawa gqu ekhemesti, kwakugwawa uStephen, sashoba ufile kuphelile ngaye. Andimkhalelanga uThixo, ndiyantanta phana belungu baphithizela befonile iambulensi kusithiwani yintombazana neyeza qha kufuna indoda qwaba. Ngumntu wayeze yedwa emhlabeni, ingathi ngoku wayeze nendoda yena emhlabeni. Uthini ukhosisi? And xa ungambuza yena akazutsho uba kushota ngantoni, uzawuphonsela ityala kuwe. Yes, kwaba kubi ke guys ke, kwaba njalo kwi-relationship yam, yaba muncu ngomzuzu. uJJ uthi siphila kwi-ends sithandwa, kokonyaniseka ngoku lingekasongwa izulu. Hayi liyasongwa bafethu, we too close, liyasongwa inyani zona, kodwa funeka ziphumile before sibe siyayibetha emhlabeni. Nje nditsho uyabona ke u-2025 oyena nyaka ongowam ngu-2025. Yonke amadimoni namagqwirha ndi-ready for wona, andisokolisegqitha amagqwirha namadimoni emhlabeni wam. Umhlaba wam wokuphila nje wonke ndisokoliswa ngamagqwirha namadimoni. Ndimnani kulo nyaka, kuza kwaziwana. Ndithe azilime ziyetyeni.
uthi JJ I join you love kulo 2025 masibe sonke guys masiphakameni masizilwele guys amadimoni namagqirha wadlali apha phandle akudlalwa apha phandle phakamani sizilwele masilweni guyisini uThixo usibekele ubomi obulula utsho uJeremiya pha u29:11 uthi hey ndakwazi ukhosisi uthi ndinawe nam amen khosisi uthi uJeremiya ndakwazi ungekabikho kwakwisibeleko somzali lokuzeleyo ndandikwazi already uthi ndandine plans eziphucukileyo ngobomi bakho ndizazi uba ndifuna ntoni for ubomi bakho so meaning uba wayeyazi into yoba sizawuhambe silingwa ke uthi ke ndakukhetha ndakubeka uthi I set you apart mandiyifunde guys ngale ndlela iyiyo because ndiyafuna iBhayibhile le niyithande guys akukho kubi ukufunda iBhayibhile kuhle ukufunda iBhayibhile because ikuvula ingqondo iBhayibhile uthi xa ulwe uzazi uba ulwa nantoni zizinto bezikhe zakhona angathetha kanje uThixo beyazi uba kuzonyiwe emhlabeni le verse njema ikhona nje wayeyazi into yoba kusezonyiwe emhlabeni but ke you need to go back kwesi scripture usifunde uthi JJ please read I love to read Bible me too uLotho uthi I'm currently saving money for inkabi uyandichaza ke uLotho uthi kwefinish ububhanqa ufuna inkabi ikhaya nakuphela chuku mamelani ke ithi iBhayibhile so ndine 3 minutes guys kuphela uthi uJeremiya 29 verse 11 uthi for I know the plans I have for you declares the Lord plans to prosper you and not to harm you plans to give you hope and future mani iphina le ithi ndakwazi sorry ile ithi ke siyaziwa apha imani ufuna ukhangela lena mani ndinike ixesha nansi nzayifumana ndilinde ndithe kuni msebenziseni kuGoogle benditshilo kuni uthini ndilibona igama lomntu phaa sikwixesha lesiphelo kuyaphelwa guys phakamani zilweleni lixesha lisongiwe nanku ke uJeremiya sorry ngu29 ngulo osivisa kamnandi uThixo esixela uba iplans anazo ngathi so lena uJeremiya naye nguJeremiya uthi chapter 1 verse 5 uthi ke uJeremiya I knew you before I formed you in your mother's womb before you were born I set you apart and I appointed you as my prophet to the nations. So ke umuntu xa engeyoprofeti ungahluphekile ephathi sezantsi yoba kuthiwe ke I appointed you as my prophet. Bamba le ndawo ithi I knew you before I formed you in your mother's womb before you were born I set you apart. So uThixo ebesikhethile guys ngenjongo yes usazile uThixo. Guys ndiyayishiya le topic namhlanje sizayigqibezela next week ndinichazele kuba baphinda baqhube kubomi bathini na uJJ wam wow amen uMampinga enkosi girl ndiyanishiya ke guys liphelele ixesha i-recording yethu funeka ndiyibuyisele back ku-TikTok naphana ku-YouTube niye nilandela phaa ku-YouTube nisubscribe nilike nishare ihambe le nqwelo yethu because abantu badinga ukwazi inyaniso bayeke abantu babe bengqolelwa ngobubhanqa kusenziwa ngathi kuse-heaven apha emhlabeni ziyakhipha kudlalwa we need to talk inyani zodwa emhlabeni kaThixo siye kube sisiholi apha ububhanqa bubaholi makuthethwe inyani zodwa abantu bazazi izinto bakwazi uziprotect abantu bakwazi usebenzisa iziscripture bakhawulezise bazikhusele silapho bafethu ndiyanishiya ukhosi uthi siyabulela sithandwa sam okay sorry guys bye bye